Zoo na, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv coj peb mus teev ntsuag. Nqa los no, twb yog kuv tus nyab thiab kuv niam lawv xa tau cov ntsuag xyoob txheb tuaj rau kuv na, ces kuv yuav muab nws tev coj los hau peb noj na. No ntuj los los nag tas zog thiab, ces nyob hauv tsev tsis muaj tsis ua no ces kuv yuav muab cov ntsuag xyoob no coj los tev es hau peb noj na. Tsam no ntuj tu nag me ntsis lawm tab sis mas tseem pos pos huab, txhob los no chob chob no xwb. Kuv tus me tub ob leeg na, cov hlob lawv mus hu hias tag lawm, tus no yeej mus hu hias thiab tab sis hnub no nws kub kub taub hau tas zog, ces kuv thiaj tsis xa nws mus hu hias ces kuv yuav muab cov ntsuag xyoob no coj los tev hau peb noj. Nag hmo kuv tus nyab nkawd mam qhuas xa tuaj txog na. Xa tuaj txog ces kuv thiaj coj los tev rau peb noj na. Cov no mas qab qab kawg li, qab qab kawg li. Cov ntsuag xyoob las qab qab kawg tab sis mas laj laj tev tau noj rau qhov tias nws me me ces tev ntev ntev na. Thaum ub peb hluas mas peb mus lov cov no coj los muag, peb thiaj tau nyiaj coj mus kawm ntawv xwb. Yus ces yus tsis muaj niam muaj txiv pub nyiaj yus siv ces yus niaj hnub mus lov ntsuag lauj, ua zog lauj coj los siv xwb na. Cov no mas tseem nco puag thaum ub yus hluas mas yus mus ncig puag nram tej qab roob, tej roob mas thiaj tau noj. Cov no mas lov nyuaj nyuaj kawg li, chob tas zog cov no. Lawv hu ntsuag xyoob txheb, ntxim qab kawg, hu no mas qab kua, cuag nqaij qaib xwb. Tus nyab nkawd tias kuv nyob deb deb, kuv tsis muaj noj ces nram lawv ho muaj ntau ntau ces lawv faib qho tuaj kuv noj ces kuv nyuam qhuav mus nqa tau los ces kuv yuav muab ib qho coj los tev rau peb noj nag hmo. Kuv twb nqa los nag hmo tsaus ntuj na, ces nag hmo tsaus ntuj kuv twb muab ib qho coj los tev rau peb noj lawm, ces hnub no kuv ho yuav muab tev ib chim peb tau ua su, rau qhov tias cov ntsuag no nws tev qeeb qeeb na, ces thaum koj nyob no ces koj tau muab nws tev cia ces ib chim thiaj li noj khaws nkaus xwb thiaj tsis nyuaj nyuaj. Li ntawd nej saib wb mus tev thiab wb ho coj mus hau tau noj ntxim qab npaum li cas na. No, cov ntsuag no mas kim kim kawg li os. Yog tias koj mus yuav nram tab laj ces tej thaum muaj ntau ntau ces kuj peb pob no 10 phav xwb, tab sis yog thaum muaj tsawg tsawg no ces ib pob no twb 5 phav na. Mas tev los tau tsawg tsawg thiab xwb tab sis mas qab qab tas zog li. Muab cov ntsuag no coj los tev ua peb noj. Peb tev ua ke. Muab tev tso hauv lub phiab no. Khiav deb me ntxawg chob chob li, tuaj puag pem pais, chob chob li. Chob chob tas zog li na. Cia me nyuam kov ib pliag ces chob heev li na. No mas tsis zoo cia me nyuam kov na, chob cuag plaub kab ntsig xwb na. Cov no ces yus yog yus txawj tev thiaj laib noj thiab os. Tsis txawj tev ces muab txiav tag. Ces tau tev maj mam hlais zoo zoo xwb. Ha, nqa los, nqa los, nqa los me poj. Tev li no thiaj tsis los los. Los sab tom no, sab tom no. Koj twb mob taub hau koj tseem noj cov tsis phem thiab. Noj zaum pem lub taaj pem neej peb, lub tag pem neej no. Peb hnub no mas khaub thuav tas zog li na. Nyuam me mas mob ntsoog qees xwb na. No mas tsis paub hais tias nej nyob txhua qhov nej puas muaj mob li. Tau hnub no ces peb cov tub ces mob ntsoog qees li. Tam no mas thiaj yog covid tiag tiag li, ua tsis tau pa li. Ua npaws thiab los ntswg thiab hnoos nrog ib si, haus tshuaj mas ib tsis tshuam chwv li. Cov no ces yog lawv ib co tsis txawj tev ces lawv yeej tev tsis tau noj li. Muab hlais tas tu tas li thiab xwb. Me me aiv ces tas yus nyiam thiab xwb ces koj maj mam tev tej tug tej tug no. Tsis txawj tev mas tsis tau noj li. Hlais nrov suab xwb lauj, cov no thiaj tev lawm zoo. Hnub no mas kho siab tiag tiag lawm. Cas nyob ib leeg no mas hnub nyob li no xwb mas kho siab kawg. Kom tus me tub no noj qhov noom lawm. Ua zoo foob kav liam noob tshiab. Ntxawg no noj qhov noom lawm. Wb ob niam tub nyob, hnub no nws kub kub taub hau ces nws nrog wb nyob. Tsaus ntuj no ces tev tau ntsuag coj los ua rau peb noj na, noj ntsuag xyoob. Qab kawg, puas qab ntxhais? Qab kawg, qab tshaj nqaij. Tam no los noj ntsuag qab tiag tiag. Noj ntsuag qab tiag tiag, sib tw noj ntsuag. Qab qab na, koj noj puas qab mas? Qab kawg. Saib koj phob lawm mas qab tiag tiag. Noj ntsuag qab tiag tiag. Cov ntsuag, cov nkuaj mas qab cuag nqaij qaib na, cov kua ntsuag na. Qab tiag tiag. Saib koj phob noj saib puas qab. Puas qab? Pom koj, nyob puas tod pom koj. Tod mas. Peb mas peb xav noj ntsuag thiab, xav kua ntsuag thiab. Nqaij, peb ua nqaij npuas me ntsis xyaw tab sis mas yog muab nqaij npuas tas. Nqaij npuas xyaw ntsuag xyoob, ntses kib. Pob no mas noj qab tiag tiag. Tus no yog kuv tus ntxhais hlob, tus tom no tus nrab, ces mam los rau tus huam nab thab ham no. Tus no, ces mam li los rau tus tom no. Tus thab ham tom no mas xav pom tshaj plaws li, pom nws lauj. Ces los mam los rau tus tub hlob tom no thiab. Yus coob kawg li lauj. Tus mov tsis txaus noj li lauj, coob kawg li lauj yom. Ntawd na, peb noj mov na.